Lakhain ko rapo nilip MEC constituency ke parlo ke damtang mati jong ni phai player ni koila mati kosom langso LP school pathuak lamalong jali ronghang arong along aliradlon pen Believers Eastern Church koila mati area tu mahin pen ingdeng ke thom chingrum pet pen pre Christmas ke talon pon ningkrenga por mati jonga cheklo nang lelote pirthe dang Kristo phan ke kroyarat ke doan atum akhaitin Christian atum Christmas aphan kachisi kachedang dodi sangse anpinsi thek ponlong Lason si kidamtang mati jong ni phai player ni Believers Eastern Church Koilamati area ke parlo kattu kawe mondoli cricket home so se lapen fellowship atung pen Koilamati angtang ke do mondoli chingrum pet lapen denomination do an Christian atum chilang pet pen ningarong pen kilun ke kan kachepate jai mek padupon lo labang so mai long Reverend Nathaniel Loha hin pensi mai chari pon lo lapen kachetong dun aluhi ke pachini pon abang Reverend Hedson Lekte lapen Kiro karcho Koilamati youth satuma hin pensi kiro karcho jai mek ting pon aluhiaman pen kacho phapon Reverend Nathaniel Loha chetong dunsi Christmas ke ningak long pensi Christmas pu chaknangji pusi pachini pon kidamtang mati jong ni phai player ni labang sa mai long arna malam ki than pon abang Difu Diocese Karbiang long Father Albert Wate ahin pen than pon ningklar sap pen ningarong chen pensi Christmas talon tunangji Papi atoma phan ke pajok jisi Kristo Jisu pir thia thak wang Bible ke jongdam isiati mu thiang deng pi angdeng sokre phopensi athepi en ponlo Believers Eastern Church Koilamati area Pastor Maipu Rovelson Kathar Kongchunbang Pastor Samson Hanse Dihin Rimbang Pastor Mongol Singh Singnar atum ahin pen Maiki chunapen karchuro pajirpon Thom an playing lo nasi ni tum isi ningarong abangela lo denomination tin pen sita nang che tono lo lapen da risoi jang sisa do andes kami ni tum ningarong pen da talon lo lapen son dang siki waina kami Jisu Kristo mahang the pen labangso ani ngach parong bangke ni pen kondom bilang lapen Kristo kan ke kroi asang ho tuhan ke lason atlasi lem kondom ji pusi ni hedap lapen ke bang ilang setala labang so mai long kaddu kawe bang pharo sirkep so se ara chetong dunsi pre Christmas aja mek ding polo la so hut ka chetong dun rong asar GB jali rong hang GB sing rong pi Koilamati area SGB Lawrence Teron Mohan Kro Samsing Hanse bindo rong phar lapen ongdum kaprek man peng ke do ke thegi ding atum chetong dunsi kachapate ke haiduna tuma phan nong e kajipong pra pen tame kapre mandali Catholic Church pen tame Presbyterian Church pen Baptist Church pen program drum pen tame itu malah nang kasih tahun itu do kenal tum peneng si keceng silang ma mande kidamtang ningkan pen dana tum laposon cingrum pet pre Christmas kita londo ma laposon kita lon pon ke peneng ke batai ke tham ningkan ke tham kecok phong hello ini kita lon pon te muning phan bang kona dim senang tum kisik kidang pon gidolo non mamat ke jong pon avelang stebe ningkan mas te laposon kitik pon ye phangsi nitum so area pen tame Koilamati pen Samson ingti Karbiang long lai